Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muba muriko murakurikira amakuru n'ibiganiro vya misi yose tubashikiriza ngaha kumbonesha kure yacu kandi yanyu ya ICTV. Amakuru tubashikiriza abavugwa irya nino, ivyo mwagiye muranyegezwa, ibivugwa mu bimenyesha amakuru tuvana mu masoko yacu atandukanye n'ibindi vyose mutegerezwa kumenya. N'ahandi hantu namwe ushobora kubironka atari ngaha kumbonesha kure yacu kandi yanyu ya ICTV. Ari ivyo muba mwaragiye muranyegezwa n'ibindi vyose biriko biragarukwako. Kano kanya tubabwire ino nkuru ya Diane Ndayiragije, umukenyezi wa Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye. Ninde yamwishe? Umwaka uraheze atamatohoza akozwe. Aboba bikekwa canke bavugwa muri iyo dosiye y'urwo rupfu, ese uko yishwe ndetse nico amatohoza yerekanye, aho yiciwe, uko yarabanye n'umugabo wiwe Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye, amabi atagira izina avugwa kuri Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye n'ubwicanyi avugwamwo n'ibindi bitandukanye vyagiye biranyegezwa nivyo ngiye kukubwira. Ariko tukagaruka ku mubano utarumeze neza wa Diane Ndayiragije n'umugabo wiwe Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye. Vyose tugiye kugenda tubica irya nino, dushira nahabona bimwe muba mwaragiye muranyegezwa. Nimba utarafyonda kuri subscribe wabanza ugafyondako kugira igihe cose turonse amakuru uraje uba mu bambere bashikirwa nayo. Ninde yishe Diane Ndayiragije, umukenyezi wa Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye? Umwaka uraheze atamatohoza akozwe. Ku mugoroba wa 23 Nyakanga 2021 muri karitsiye Mirango ya zone Kamenge haraturitse grenade mu rugo rwa Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye, muri kino gihe arongoye Kamuha. Iyo grenade yarakomerekeje bikomeye umukenyezi wa Aroni Ndayishimiye yitwa Diane Ndayiragije be n'umuyaya wiwe yitwa Cecile. Inyuma y'akanya gato baraheza bacikanira ku bitaro vy'abasirikare mu Kamenge. Umwaka uraheze atamatohoza nyezina akozwe. Urukurikirane rw'uwa 23 Nyakanga 2021 mu rugo rwa Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye. Imbere gato y'isaha 9 z'umurango niho umupfasoni Diane Ndayiragije yaronka itelefone y'umugabo wiwe amumenyesha ko amurungikiye imodoka imutahana imukuye aho yakorera kuri centre de santé. Iyo centre de santé ya Muyange yo muri komine Bubanza. Diane Ndayiragije akivyumva umutima urasimba kubera umugabo atarasanzwe amutora ku kazi kandi yarasanzwe yikeka ko ashobora kumugirira nabi. Abo twavuganye mu bo bakorana kuri iryo vuriro batubwiye ko Diane Ndayiragije yaciye asaba amahera ku kazi yo kuriha ipikipiki imukurayo. Inyuma niho ya modoka yashika, abasirikare barungitswe na Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye baramurondera baramubura, batangura kwinjira mu vyumba vyose barabura. Imodoka bivuga ko yamurindiriye gushika burira. Hafi isaha 12 z'umugoroba niho Diane Ndayiragije yashika ku rugo iwe mu Mirango. Hari utwo yari yaciyemwo, ageze muhira asangaho umugabo. Umugabo niho yamubwira ko yipfuza ko amucumbira umutsima w'ingano. Diane asaba umukozi yitwa Cecile ko yomushirira amazi ku ziko. Uwo mugoroba hari umushitsi w'umukenyezi yabagendeye. Aroni Ndayishimiye aba ariwe amuherekeza. Diane aja mu gikoni, abana nabo baca basanga nyina mu gikoni.
Aroni Ndayishimiye avuye guherekeza wa mushitsi yashitse akankamira abana ngo ntibave mu gikoni, abaza impamvu bataraja koga nk'uko tubikura mu begereye uwo muryango. Agakobwa gakuru kabaza se kati ko watubwiye ko tuzohora twoga imbere yo gupfungura, none harageze gupfungura. Kakana kaca karaja mu bwogero. Uduhungu tubiri dutoya tuja mu nzu. Ako kanya Aroni Ndayishimiye nawe avaho mu gikoni ateraja ahari icumba ciwe. Bivugwa ko kuva aho mu gikoni uja mu cumba uja ku cumba ciwe yaca ahantu hari agakoridoro. Akihavuye niho grenade yaca iturika ikomeretsa Cecile mu maso, Diane nawe mu mugongo. Abakomeretse bajanywe ku bitaro vy'abasirikare mu Kamenge, ari naho bacikaniye. Abegereye umuryango bavuga ko imbere yo gucikana Diane Ndayiragije yahamagaye incuro 4 umugabo amubwira ati Aroni ivyo nkoreye Imana izobikwishure. Umubano wa Aroni na Diane wari umaze igihe utifashe neza. Abegereye umuryango Aroni Ndayishimiye bavuga ko hari igihe haciye igihe umugabo abwiye umugore wiwe. Abegereye umuryango wa Aroni Ndayishimiye bavuga ko hari haciye igihe umugabo abwiye umugore wiwe ko atamwaka azomara, ariko vyari bigoye kwibaza ko yabivuga koko ategura kubikora kubera butari ubwa mbere bishika. Muri 2016 umwe mu baryango ba Aroni yari yaramenyesheje ko uwo mugabo ategura kugandagura umukenyezi wiwe, ariko vyarahavuye biracureha. Aroni aranasaba imbabazi mu muryango, aravuga ko yari amajambo y'ishavu gusa. Iminsi 2 imbere yo kugandagurwa, Diane Ndayiragije yiriwe ku isengero aho yasengera Eglise Adventiste, agenda ata telefone atwaye, yiha gusenga umunsi wose. Bamwe mu bamwegereye yari yababwiye ko yumva adafise amahoro, yipfuza kwiyegereza Imana akanasengera urugo rwiwe. Abamunzi bavuga ko Diane Ndayiragije yari umukenyezi aciye bugufi cane kandi umusenzi. Yari afise amakuru menshi y'amabi umugabo atumwa gukora. Akanya kose yama ariko arasengera umugabo ngo ave mu bwicanyi yama ariko aravugwamwo. Aroni we yoba yarababazwa n'ayo masengesho y'umukenyezi wiwe, ngo boba bari bafise n'ibindi bapfa biva ku nyifato zitabereye z'umugabo. Abatohoza ku rupfu rwa Diane Ndayiragije. Diane Ndayiragije acitaba Imana, igipolisi caratanguye amatohoza. Mu mwanya wa mbere harahagaritswe ababanyi b'inyuma ya Aroni Ndayishimiye, ariko igipolisi kigarutse kubiraba neza bukeye casanze bitashoboka ko grenade iterwa ivuye inyuma hanyuma ngo igwe imbere y'igikoni nk'uko vyagenze. Ababanyi baciye barekugwa. Ahandi grenade yashobora kuva hari ku ruhande rw'imbere y'inzu, aho naho hari kure y'igikoni kandi haguma igifyo c'abasirikare bacungera Aroni Ndayishimiye. Aho hantu igipolisi casanze bitashoboka na gatoya ko hari umuntu yohaterera grenade, abahacunze ntibamubone. Igipolisi carasavye ko abasirikare bose bari ngaho bahagarikwa, ariko Aroni Ndayishimiye yaravyanse. Ahasigaye grenade yashobora kuzanana ni muri koridoro ija mu cumba kwa Aroni Ndayishimiye, aho naho uwariyo yari umwe Rudende Lieutenant Colonel Aroni Ndayishimiye. Igipolisi nta numwe cabaye kigikurikirana. Umwaka uraheze ata numwe ahadiwe igandagurwa rya Diane Ndayiragije na Cecile ntawe ukurikiranwa ariho.
Aroni Ndayishimiye avugwa mu mabi menshi cane. Nawe ushobora kudonda amabi Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye amaze kuvugwamwo cane cane mu gihe yari arongoye batayo y'212 yakorera mu Rukoko. Mu kiringo ciwe haravugwa ihohoterwa rikomeye ry'abanyagihugu, abakenyezi bahagarikwa bagakubitwa biteye isoni, igandagurwa ry'abantu, ihohoterwa ry'abanywanyi ba CNL n'ibindi bitandukanye. Uwibukwa cane ni Elia Ngomirakiza, umukuru w'umugambwe CNL muri komine Mutimbuzi, yahagaritswe n'abasirikare bari mu modoka ya Aroni Ndayishimiye kuwa 9 Mukakaro 2021 kwibarabara rya Bujumbura Gatumba. Kuva ubwo nta gakuru ka Elia Ngomirakiza. Aroni Ndayishimiye aho gukurikiranwa yahawe kurongora ikambi ikomeye kurusha iyo benshi bita Kamuha. Igitangaza benshi ni ingene Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye yahoze arwana muri Paripehutu FNL ariko akarangwa no gutoteza bidasanzwe abo bahoranye mu rugamba ubu bari muri CNL. Diane Ndayiragije bavuga ko yari umunyamahoro yishwe. Yari yavutse mu 1985 ku mutumba wa Nini muri komine Gashikanwa mu ntara ya Ngozi. Yari yize amashure y'ubuvuzi. Yubakanye n'umusirikare Aroni Ndayishimiye bavyarana abana 4 ariko mukuru yari yaritavye Imana. Abamwegereye bavuga ko Diane yagandaguwe yibungenza inda y'ukwezi kumwe. Yishwe inyuma y'imyaka 11 yubakanye na Liyetona Koloneli Aroni Ndayishimiye. Abamuzi bose bavuga ko yari umukenyezi w'intungane, atuje gose, yubaha Imana kandi yubaha cane umugabo wiwe. Aroni yoba yarubahutse kwipfakaza. Usesa amaraso ntawagera umutwe, ariko nta vyemezo dufise ko ari we yiyiciye umugore, naho inyifato ziwe zo kuwa 23 Nyakanga 2021 zituma umuntu yibaza vyinshi. Amatohoza arakenewe gose hano hantu.